Who's the first? Rizlone ide prvi. A jo, brate, Stepo Ljavstra. Jo, brate, Stipu, brate, sada ovo nije srak. Idam ovoj flow free kao da je pesma. U glavi nije sveska, totalno sam čist. Smrše, brate, doću ti pajdu malo i špric. Čisto, brate, malo, te brada se skineš. Imaš, brate, ko Pamela Anderson sise. Sve to, brate, do jaja i malo više. Možda želiš, brate, ja tu, brate, da stišćem. Ejo, debeli, brate, bolje se skloni odade, nemoj na karu da te nasengelim. Ejo, te, brate, tripuješ da si kriminalac, u pravom životu si samo fizikalac. Bolje se skloni, na majku kida jebeni Rizlonix. Ovdje, brate, zna se, ko će dalje da stoji. Bolje se skloni, te broje, vidi se da se bojiš i znojiš, dok se znojiš dok ga dojiš. Jo, brate, skloni se, nemoj posle toga da me voliš. Kida ovo sranje, MC Rizlone, jaše motherfucking ove debele konje. Ejo, brate, kakvi god da su, brate, zajakuću te kao da si pastuv. Brate, hoćeš možda, brate, moju racku, brate, tvoji ribi sada prskam na facu. Sve, brate, kad se složi, opet ona želi sa mnom da se množi. Opet želi tu kap na svoju koži, šta da ti kažem, ajde bolje od mene složi. Ejo, brate, ovo je, brate, uzbuna, možda se mrdaš puno si uzburkan. Džabe to te, bra, kakav god da si, vidi se samo da si debeli Bugarin Aziz. Moša, brate, ja sam sada ubica, ti si Moša, ha? Ja sam Boštak, zato ćeš sada da mi pušiš kurac odmah, ha? Debra na majku mi vrišti, on ne da nema muda nego čuči kada piški. Svi su isti, ja sam jebeni ubica na pički. On je malac, ava mala jaja koja hoće da mi šipurac. Šta je, video si da si mangu, a? Pa brate, bolje me zapamti, kad bacim ovu rimu, te brati me odmah shvati. Rizlone, baci mene sada ortak, izvadit ću džokal, neću tebe da smotam. Tebe ću da zgužam i da bacim na ovoj matri. Ja sam pravi, a ti si ganci. Da li verujete meni sada, da Rizlone je ovdje samo mala cava? Šta? Buga, brate, Mike sada kida. Ja sam kao čistak, ubica ritma. Brate, tu je gradska opera, tu ti je, brate, novobeogradska podrška. Slušaj, imam, brate, rima i za akvarijum, tebe ću da stavim u insektarijum. 1-2, pazi ovaj flow što me vozi, ja sam debel, 120 kila, tebe sada ovdje koči. Ajde rimu sroči, slušaj malo cavo kako ću da vadim oči. Ajmo svi, ostalo mi je još 5 sekundi, a ovoj cavi ću da gurne kurac usta vrući. Nemoj ići kući, slušaj ovu strofu, mnogo sam, a ti si luđi. Tvoje kurac tvrd, moje tvrđi. Bravo, Rizlone! Još čujem jednom za... Dovodove, šta se dešava? Šta žiri traži, šta se dešava u žiriju? Žiri s bradicama. Da vidimo. Buka, Buka, Rizlone. Vidimo!